Sa dimoun ava dir bonzour. Bonjour. Mersi d'être l'invité de l'interview du vendredi cette semaine. Plaisir. Sa linterview la, touzour mo koumans par enn kestion bet. Mo apel li bet. Ki Sajeev? Toujours le même. Sajeev le biker, Sajeev l'homme d'affaires, Sajeev le père de famille, Sajeev le vivant, c'est tout. Je vis. Ki vedir sa, Sajeev le vivant? Parski ou pas dan sok, ou pas... Non, je fais comme tout le monde. J'essaie de vivre. Se enn lavi fasil, enn lavi difisil? Non, la vie n'est jamais facile. La vie n'est jamais facile, il y a des hauts et des bas. Donc, on fait avec. Je suis un homme d'expérience. I'm a self-made man, so I'm making my way through, I'm making my way through. Difisil d'être enn self-made man? Beaucoup plus difficile d'être un employé, d'être salarié. Kifer sa? Ou bizin, ou bizin... Se mwa ki rod saler la. Mo kapav partaz lexperyans la, nou bizin manz dan tou, ser sere, ser sere, ser sere, ziska nou... Exact, exact. Se ou ki fer roul lakwizinn lezot. E ou lakwizinn osi. Donk, se enn gro... An tan ke per de fami, se difisil sa? Wi, parski nou pena bann garanti ki lezot ena. Enn dimoun ki li gagn so lapey tou le mwa, li konn so lapey, pa lane. Nou, parfwa, nou ena enn bidze ki pli fasil, dot zour, nou ena enn bidze ki pli sere. Donk, ale fer konprann sa enn zanfan. Donk, nou kapav dir, ou enn antreprener, ou enn businessman, alor ki enn pe sa... Mo enn businessman, mo enn businessman, mo enn businessman. Donk, ou osi biker, nou pa pran la definision biker, nou donn li lot fwa la, kelke zour avan le ride de la Bikers Union. La, ena enn nouvel ki sorti lor internet, se petet nou pou tourn otour de sa, ou anons ou demision de la Bikers Union. Alor, savedir, kifer enn boug kouma ou ki'nn fer otan pou la kominote bikers, enn samdi deside pou li zet larou? Bon, se enn demision an sign de protestasion, enn. Deziem, mo pou et fran, la kominote de bikers n'est pas prêt. Parski nou bizin konn fer la diferans ant et motosiklis e biker. Nou ena bann team, enn vre team de biker. Nou ena osi bann team de motosiklis, bann team de amater de vites, ki koz nou boukou problem. Donk, mo kit Bikers Union parski, an premie tan, la Bikers Union ti fer avek Vincent Quirin e ot, e pou ki nou fer prinsipalman la prevansion de la sekirite routier, la prevansion laksidan, tou sa. Me par la swit, ti bien koumanse, par la swit, zame pa ena okenn, mo kapav dir, ena travay ant lapolis, minister konserne ek nou. Parski problem, se nou ki fer fas toulezour. Pe zis pe met bann desizion ki pe pran dan biro, san pran kont ki problem vremem biker ena. Me eski se la fason de fer? E pa vo lapenn ki nou gard enn Bikers Union, kouma mo dir, just for the sake of having one. Se sa la rezon de depar? Prinsipal rezon, prinsipal rezon. E mo Bikers Union, li pa pe servi nanye, parski zot pa pe pran lavantaz de sa, zot pa pe ekout nou, me ki servi nou? Kan zot pa pe ekout nou, ki zot, ki nou? Lapolis, lapolis, minister, and, E pourtan, kan mo gete, kan mo trouv zot lor sime, mo trouv zot ena bann bon, tre, tre bonn relasion avek lapolis. Bann biker, bann escort, mwa, se bann, mo pa dir ena move term avek lapolis, non. Me ena boukou kiksoz ki ti bizin fer, pa pe fer. Get kouma nou biker, premie fwa, ki problem nou gagne. Mo ena an tet la enn kamarad ki fek fer enn aksidan ronpwin kot Saint-Pierre la, delwil lor koltar, kan telefonn lapolis, lapolis dir pa mo problem. Mo ena an tet enn trou lor sime Beau Bassin, kan mo telefonn lapolis, lapolis dir pa mo problem. Eben, ena Roxane lor sime kan telefone, pa mo problem. Me ki sa nou pa gete, nou ti demann enn hotline depi zordi pena. Ou telefone, personn pa pran telefonn. Depi kan sa lide hotline la? Parski premie fwa mo tann sa lide. Non, depi bien avan. Ena enn hotline, me ki pa fonksionel. Setadir, ena enn nimero la, enn nimero kapav telefone. Ena enn nimero, me kan ou telefonn la, personn pa pran. Ou bizin telefonn 08 12 12. Wi. Parfwa zot pas ou, parfwa zot pa pas ou. A plizier repriz, mo bizin telefonn Police Press pou fer par de mo bann doleans, la travay la inn fer. Me se pa koumsa, si ena enn danze lor sime, kouma nou fer li? Inn dir, nou ti demann pou enn patrol lor sime. Inn gagn enn patrol, me zame ou pa trouv patrol la. Enn patrol la invizib, aparaman. Lor ki sime, hein, patrol? Lor partou, antie, antie. Enn sel patrol fer Lil Moris, mo pa kone, mo pa kone konbien patrol ena, me minister inn mete an plas enn sistem de patrol pou get leta dan larout, me zame ou pa trouv zot. Donk, savedir ki sakenn pe zet boul lor so kamarad la. Exakteman, exakteman. Mwa, mo trouv patrol la, mo trouv li dan lamer Pointe Sable, mwa. Bon. Non, mo dir li, mwa, mo trouv li, mwa. Mo trouv vann la dan lamer Pointe Sable. Aster, e si, kan mo ti poz ou lakestion ladernie fwa, ou dir mwa, tou biker, biker. La, mo trouve, mo trouve, ou fer enn diferans ant motosiklis, wi, ek biker. La, savedir, la, non, ladernie fwa, mo ti dir ou sa. Ladernie fwa si, mo dir ou sa. Bikers Union, li reprezant tou biker, tou motosiklis. Right? Me pasione de moto. Kan ou pe servi enn motosiklet, ou kapav pe servi li pou vites, ou kapav pe servi li pou ou personal use, pou ou bann deplasman pou ou. Me eski vreman enn pasione de moto? Mo pa krwar. Donk, pasione de moto, se sa vre kominote biker. Sa ki mo dir. E motosiklis, li servi li pou plizier rezon. Notaman enn transpor, enn transpor pou al travay. Li kontan vites, li kapav kontan vites dan loto, li kapav kontan vites dan motosiklet osi. Donk, pou li, se enn anzin pou fer de la vites, parey kouma tou lezot. Me pou zot, zot santi se enn danze, parski nou ena linpresion, mo dir, danze la plis kot bann biker, parski zot ena bann gro masinn, zot tann zot depi iper lwin, 400 met, 500 met, tann, tande sa. Ki ou pe apel danze la? Ki ou pe apel danze? Non, enn dimoun ki ena plis per enn gro motosiklet, enn 600, mo pa pou dir bann mark la, avek so gro tapaz ki li fer depi lwin, ki enn motosiklet ki fer boudou, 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 me ena bann motosiklet ki zot fer enn pli gro tapaz osi, sa ou ek mwa nou dakor. Me eski sa dimoun la, li pe gagn per sa pou li, sa, li gagn per sa ki li anvi, mo pa dir nanye, mwa. Me ou kone linpresion kan, Non, se zis enn linpresion. Me se pa sa zimaz la, savedir ki zwe kont zot parfwa? Nou pa fer tapaz, nou. Nou bizin konn fer ladiferans ant enn son ek tapaz. Tapaz, se bann ti motosiklet la ki fer tapaz. Gro motosiklet pa fer tapaz. So son natirel, sa, se enn 4 silenn. Se enn 4 silenn. Enn loto, li fer apepre 2 met a 3 met longer. Nou, nou ena mem engine ki enn loto, nou fer pa mem 1 met edmi longer, me Kifer dimoun ena sa linpresion ki zot pli danzere la, parski zot roul pli vit, zot ena bann akselerasion inpe pli rapid ki enn, konpare a enn motosiklet. Parski bizin defini mwa ki enn motosiklet osi. E sa linpresion ki dimoun ena la, se parski zot mal konn motosiklis. Se pa zot mal konn motosiklet, sorry. Zot mal konn motosiklet, se poukwa zordi pe bizin met moto-lekol pou reaprann tou. Parski zot get par rapor a groser, zot get par rapor a tapaz, zot get par rapor, me se pa sa motosiklet. Motosiklet, ou bizin aprann roule. Premierman, ou bizin aprann arete. Me zot pa aprann sa la. Parey kouma ou pe dir, zot linpresion, eski linpresion la bon? Me kan ou marse osi, mem ou tann enn, mo pa kone, enn gro motosiklet la pase, mo pa pou dir mark, hein. Ou konpran sa, ou pa gagn per, oubien ou pe ekoute, ou enn zorey dir, sa tel mark, sa tel masinn, sa tel dimoun pe kondir. Mwa, enn move dimoun pou poz sa kestion la, parski mwa, kan mo tann sa, mo kontan, mwa. Kifer ou kontan? Me mo kontan, mo kontan motosiklet. Mo kontan, mo tann enn son motosiklet, mo kontan. Me kan mo tann enn tapaz motosiklet, mo pa kontan. Setadir bann po desapman modifie, bann dedan, bann lesapman ki'nn fer vremem pou fer tapaz. Avek backfire, lot, sa mo pa kontan. Parski li pe deranz mwa, parey kouma deranz tou lot dimoun. Explik mwa enn zafer, ou dir motosiklis, se mo, vreman, mo pe insiste, mo pou konpran. Pou enn motosiklis, ki li ete, setadir, Bon, enn motosiklis, se enn dimoun ki roul motosiklet. Dakor. Right? Pou mwa, enn biker, se enn dimoun de pasione de moto. Right? Pou li, motosiklet reprezant laliberte, reprezant enn mod de vi. Nou partaz enn mod de vi kot nou santi nou lib, nou viv dan enn kominote kot tou partaz le mem pwin de vi, le mem prinsip de viv, kot respe bien inportan, e nou bien soutenir les uns les autres, right? Very supportive, me de lot kote, ena sa, enn motosiklis ki toultan, li pasione de vites, ou remarke, toultan li, li anvi met lekours. Li anvi met lekours, li anvi kone sipa so masinn pli bon ki pou ou, sipa so masinn pli bon ki pou li, sipa so motosiklet pli gro ki pou ou. Ki ou'nn mete lor motosiklet, li anvi kone ki ou'nn mete lor motosiklet, li si pou mete. Ki ou pe fer, li si pou fer parey. Me sa, se Me dan bann propriyeter de bann gro silindre osi, non? Setadir, enn biker, li kapav enn motosiklis osi. Se poukwa mo dir, o koumansman, Moris, pa tou biker ki pre pou rant dan enn kominote. Parski pa tou biker Moris, kan nou koz la, mo pe koz le gro silindre la, pa tou, sorry, pa tou le motosiklis de Moris ki pe roul gro silindre ki enn biker. Mo'nn ariv a konprann ki ena boukou ki pe roul gro silindre, se bann dimoun konplexe, bann dimoun ki la zis pou lavites, pou konpare, pou gete kisannla ki pli for, kisannla ki pa for, e sa, li enn vre danze. Donk, ena boukou de problem dego, ou pe dir mwa la. Wi, problem dego, boukou. Boukou, problem dego, parski kan ou pran enn masinn, Wi, wi, boukou de problem dego konplex. Wi, boukou. Ou konpran, parski kan ou pran enn masinn ki tourn 500 000, 600 000 roupi, ou met, ou, kouma apel, customize, kouma dir dan sa. E lapitay osi pe zwe la, kouma azoute, bizin azout enn, kouma, 10 000, 20 000 roupi par la pou 10 000, 20 000 roupi, ou pa gagn mem enn bwat lesofman. Donk, eski pou et biker, bizin, li rezerve a enn klas de Zisteman, zisteman. Enn klas? Non, se sa ki nou ti koze la dernie fwa. Ou kapav vinn enn 50 cc. Right? Ou pran motosiklet la, ou pena kas pou fer lapintir personalize, ou pintir li ou. Ou fer li dapre ou fason, ou fer li avek gou. Ou netway motosiklet la, ou ranz li dapre ou fason, san depans gran soz. Me ou happy, ou kontan ou masinn. Sa, se enn biker. Me kan lot fwa la, nou ti dan enn sant komersial, ou pe koze, dir, bon, hey, bann masinn anba tan, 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 tan la, sa, be sa pa pou roul ar nou, parski ena bann paramet de vites, pa santi mwa dir, mwa osi mo kapav enn biker. Mo masinn 150 cc, ou trouv li. Fer mo pa kapav roul ar zot, parski mo bizin enn 250, mo kapav fer enn ride avek Bikers Union. Oubien mo bizin fer, kouma dir, bann zenes, kouma dir, tou le dimans, selman ou krwaz zot kan ou al lamer, parski nou koz Pointe-aux-Sables, Pointe-aux-Sables pena boukou, me Flic-en-Flac, Flacq, dan le sid, tou bann la pe ale, sipa 200, bann motosiklet anba 100, 150 la. Mo explike ou enn zafer. Dan lalimit vites, ena sa ki nou apel le lower edge avek upper. Normal edge. Enn limit kot, si nou, nou fer 60, 70, 80, se nou konfortab, right? Se nou limit anba. Nou kapav al bien pli vit, me se nou limit anba. Me sa bann ti motosiklet la, zot, si zot fer 70, 80, 90, mem 100, se zot limit lao. Se zot top limit sa. Donk, zot toultan pe fer fas a enn high risk. Sa vites ki zot pe ale la, konpare avek zot pwa motosiklet, zis pou kapav keep pace avek nou, e li pa safe. Donk, se enn kestion tour la, setadir, si nou high end, setadir nou dan 6000, 7000 tour, tandis ki zot pe tourn dan 4000, 4000, de 3000 tour, pa, 3000 tour, nou pe fer 80 kilomet, 90 kilomet. Me pou zot, zot kapav pre pou rant dan rouz. Dan 10 000, dan Wi, 7000, apepre. Mo pa konn exakteman, mo pa konn exakteman. Me li danzere. Se poukwa, avan, li ti 400, nou desann, nou fer li vinn 250, parski 250, ok, li kapav fer 180 ase alez. Me se pa enn rezon de grander, zis pou montre ki nou pli terib, non. Se enn kestion de sekirite. Nou pa kapav pran 50 cc, nou dir li al fer 100 kilomet, li pou fer sa enn risk enorm. You can teach me a lot. You can teach me how to take a step. You can show me how to tie my shoes. You can teach me how to read and write, how to win and how to lose. You can teach me how to cross my T's. You can show me how to dot my I's. You can teach me how to sing and dance, when to laugh and when to cry. You can teach me how to solve for X. You can show me a shooting star. You can teach me how to hope and dream, how to ride a bike, then to drive a car. You can teach me how to achieve my goals. You can show me how to say goodbye. You can teach me how to grow and learn. But did you know I could learn to save a life? Setadir pou limem, pou le sofer, pou lorganizasion. Pou li, premierman, pou lezot osi. Pou li e pou lezot osi. Me kifer zot, sa bann zenn motis ki sa, oubien bann seki ena bann masinn anba 100, zot kontan lavites, ou gagn larezon? Se anvi fer parey kouma kan Bikers Union pase, tann vou, Non, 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 non. Se enn lamod. Se enn lamod, e si nou pran kont, avek bann, nou kone, Moris aster nou ena fasilite pou get sa ki pe arive deor, pou get fim, pou get lot, pou get lot, nou ena lakoneksion internet partou. E dayer, gouvernman met wifi partou, e zot get fim, zot fer parey. Se enn move lexanp, sa, pa, because dan zot lavi santimantal, zot pe fer parey, me linflians de linternet lor enn motosiklit slash biker, li ena linportans, sa? Ou pa konpran sa? Ou dir mem sa, li met wifi, li met internet, zot anvi fer parey. Setadir, konpare a dot parti dan zot lavi ki zot gete, nou pa pou rant dan sa size la. Linflians linternet, bann fim YouTube osi. Non, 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 nou bizin konpran zafer, nou bizin konpran zafer. Nou pa kapav evite sa, nou pa kapav anpes enn dimoun viv. Me nou ti bizin enn plas pou kapav permet zot organiz sa ki zot anvi organize. Parey kouma enn drag race. Nou ti ena proze pou organiz enn drag race. Me malerezman, ek gouvernman, li pa reponn nou, li, hein. Parski pou li, sa pa inportan, sa. E malgre sa, nou pe kontigne pou organiz drag race. Mintnan, mo'nn sorti, kapav Bikers Union pou organize li, mo pa kapav dir ou. E nou bizin donn zot enn plas, nou bizin aksepte ki ena lexistans de sa bann zafer la. Bann spor mekanik, i existe. Ou pa kapav dir li pa existe, ou fer koumadir li pa la. Me si ou kontigne koumsa, bann-la pa met sa lor public road. Me ena enn terin deryer, ena gran parking deryer Anjalay kot fer bann lot aktivite a kat rou. Zisteman, zisteman, parlons-en. Nou ti pe fer bann training pou bann newcomers ki pe roul motosiklet sak dernie dimans di mwa. Mo pa konn larezon kifer MSC inn konplik tou lesoz, tou bann prosedir pou kapav gagn sa. Nou ti pe fer sa depi tan nou, pou sak biker met enn ti kas, nou kapav pey MSC. Mo pa kapav dir ou larezon kifer MSC inn konplik lesoz. Me si avek enn latitid koumsa, ki pou diminie aksidan? Nou pe donn nou letan, mo kit enn dimans dan mo lakaz avek mo fami, mo al laba. Pa fer enn travay sosial. Pou ede, alon dir ede, on s'aide mutuellement. Sa ki mo pa kone, li montre mwa, sa ki mo kone, mo montre li. Right, se enn partaz. Mo pa kone pou ki rezon, MSC konplik lesoz. Li vinn dir, "Ou, aster la pou gagn ti, ou bizin ekrir enn mwa avan." Ki sa? Lane dernie, mo ti fer rezervasion pou enn an net. Sakenn kone ki dat, sa ki pa kapav vinn sa dat la, li vinn lot dat. Me pou ki rezon? Mo dir, zot pe fer tou sa ki zot kapav pou ki sa ki nou anvi trouv arive, aksidan diminie, sa pa arive. Ala bann rezon ki fer mo kit zafer Bikers Union. Sorry, mo dir li koumsa la, ala ki fer. Se lavre rezon, se enn parmi bann rezon. Deziem rezon, si ou anvi evit aksidan, ou invit bann dimoun ki fer fas a bann aksidan la, demann zot ki bann danze ki ena. Ou dir li, ki bann problem to gagne. Nou fer enn survey parmi bann motosiklis, nou soumet, nou pran bann aksion neseser. Me eski Bikers Union, pandan ou manm dan lorganizasion la, zot fer enn travay lor la? Wi, nou ena bann rekomandasion, me fode kikenn ekoute. Me pa ena avoy li par let ou par, mo pa kone, fax, tou bann mwayin. Wi, me lefe pou avoy. Ti dir nou pou... Me ki fer la, Bikers Union pa vinn lor laplas piblik, sadir, pou dir, bon, vwala, ena sa, nou pe prekoniz sa, ou vann ti let ziska minis gagn li dan zorey, ziska ou pas lor televizion. Parski ladernie fwa ki mo rapel, zot fer enn sa, zot ti otour sa bann nonb de mor ki ti ena lor bann rout morisienn, konsernan bann motosiklet. Apre, ti ena aksidan, enn nou bann manm ti ena dan Mahebourg. Me kifer zot pa vann ti let, kifer zot pa vinn lor laplas piblik, kifer zot pa itiliz tou sa bann mwayin la, oubien zot anvi fer li, on va dir, zot pa anvi deranz bann Non, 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 ou kone, ena sertin kiksoz ki nou kapav dir, ki li kapav dan lavantaz, me o detriman lezot. Get parey kouma lafason ki sertin otomobilis konport zot lor sime. Dayer, inn ena hit and run. E eski demin nou ti vinn dir bann zafer koumsa an piblik, li pa ti pou ena reperkision apre? Wi, savedir, bann la tir zot manze, apre tir. Mo pa pral ziska dir sa, me li kapav ena kiksoz. Li kapav ena kiksoz. Donk, nou kelkepar, nou kondane a pa dir de soz. Me nou prefer met li dan let, met li dan papie, kit li avek gouvernman, soumet bann rekomandasion. Right? Gouvernman pez le pour e le kont, e gete ki pou fer. Me se bann danze ki nou fer fas. Lapolis pe pran aksion, li pe pran kontravansion, li aret enn motosiklet, ti plak limier rouz pa arete. Eski vremem sa koz problem sa? Non, me ou bizin dakor ar mwa, ena regulation ki sorti. Ena regulation, wi. Ena li. Mo pe koz pou aksidan la. Eski enn plak limier rouz pou anpes enn dimoun fer aksidan? Non. Me ti Roxane lor ronpwin. Mo pe sir, hein? Ou rant anba loto sa. Delwil lor sime, ou rant anba loto sa. E mo krwar ena enn boug dan Caudan ki mor, mo krwar se enn bann rezon pe dir ki ti ena delwil lor sime. Ofisielman, nou pa gagn sa, me selon ki bann dimoun dir li derape, li glise. Zisteman, nou pe koz le nonb de mor lor larout, sirtou bann motosiklis, ou inkie, ou touzour inkie, Sanjeev? Kouma nou pa let? Kouma nou pa let? Kouma nou pa let? E etann, kouma nou pa let, savedir, ena problem larout, ena problem. Mo ena mo fami lor sime, mo ena mo kamarad lor sime. E lafason ki pe ale, mo pa trouv nanye pou sanze la, mwa. Parski le vre problem, nou pa pe pran kont le vre problem. Ki le vre problem? Mo explik ou enn zafer. Dan kontour Pointe aux Sables, dayer, mo bizin remersie enn depite, Patrice Armance. Armance. Enn kontour lor sime, dan Pointe aux Sables, vizavi, kouma sa apel la? Martello, Latour Martello. Martello. Kouma ou fer kontour lor motosiklet? Ou dan enn espes trou. Pa enn trou sa, enn kav sa. Wi, wi, mo trouv sa, mo fer mo travay de sitwayin, mo krwar, on va dir, ou resi fer plis ki mwa. E mo telefonn lapolis sa zour la. Li dir mwa, misie, me wa, si ena enn trou, sa ki pou sanze. Ok. Kar li pa pran kont lagravite de lafer, me pa bliye kan nou pe fer enn kontour. Parey kouma lonorab Nahnoo-Bodha ti dir, nou larou bien finn parti lor sime la. Ah, konbien ete, hein? Mo pa kone, mo pa kone. 2 santimet, wi, 2 santimet, 3 santimet. Ti ena sif la, mo ena sif la, mwa. E anplis de sa, nou dan enn kontour, larou la inn slide, ou pas dan enn trou, be ou ale la, sirtou dan aswar. Mwa, mo enn gro motosiklet, mo larou ase larz, ok, mo kapav sape, me ti motosiklet la pa pou sape la. Me kan mo met sa lor Facebook, erezman, Patrice inn trouv sa, inn fer le neseser. Pli anba, disab le kontour, kot ti ena Miracolo, la, Pointe aux Sables mem. Trwaziem plas, pre kot lagar bis Rose-Hill, enn tio metal inn defons koltan, inn sort deor. Inn sorti apepre 3 santimet oter. Kone kalite danze sa? Me mo pa gagn konpran, si ena enn patrol, kote ete patrol la? Kifer depi zordi, ankor pe otoriz met kaporal? 90%, si mo pa egzazere, 90% aksidan motosiklet inn mor de fraktir krann. Kifer ankor pe otoriz fer ek helmet? Ti ena enn ka lor radio. Ti ena enn ka lor radio kot enn dimoun inn inport enn motosiklet segonn me, right? Ki ankor bon eta, ankor 2 an, 3 an, inn gagn motosiklet la, mo pa tro kone. Ladwann inn blok li. Pe konseye, pe dir tou nou flot motosiklet, tou ena plis ki 10 an. Me kan dimoun la pe rod sanz motosiklet, ou anpes li? Eski it's not time pou sanz sa mindset ki nou ena la, non? Helmet pou inport enn helmet pou ou prop sekirite, pou pa mor lor semin, ou bizin al tir enn permi linportasion, ou bizin al sipa ki li kapav fer. Sa bann kaporal la, inn al tir permi linportasion zot. Kouma inn ariv lor larout Moris sa? Parski mo rapel, si mo rapel bien, savedir, ti interdi enn premie tan, me ler li bon, kouma dir, lalwa pe vini, tou dimoun bizin met helmet la, kouma dir, enn sel kout kaporal, inn karay, mo apel li helmet karay oubien kaporal. Karay. Ler sa inn rantre pou ki tou dimoun gagne. Nou pe koz bien lontan. Bien lontan la, nou pe koz de zane 80, koumansman 90 sa. E depi zordi ankor ena sa. Konbien dimoun inn mor sa? Konbien dimoun inn... Me ankor pe vande. E ankor pe vande 200 roupi, 300 roupi, ou gagn helmet. Enn dimoun so lavi kot 200 roupi. Eski li pa... Zot biker union dan, zot pa'nn demann fer tire sa, zot la, zot kone, zot... Mo prefer pa komant lor la, mo prefer pa komant lor la, papa. Parski ti ena kiksoz ki ti dir mwa, ki mo pa pou kapav repet sa. Sa ki mo kapav dir, biznesmenn ena boukou pouvwar osi, hein. Mwa, pou mwa, non, mo pa dir, me ena biznesmenn ki ena boukou pouvwar osi, hein. Savedir ou pouvwar osi, savedir se zot ki kontrol inpe. Mwa, petet kontrole, me ena boukou pouvwar, parski pa pe kapav tir helmet la akoz li. Akoz bann la. Non, me nou pe koz helmet, eski bann helmet ki vande a Moris, zot bon? Non, pena, trwa kar helmet pa omologe isi. E pourtan, kan ou aste li, ou pas li dan bann, si ou anvi gagn bon helmet, ou bizin pey le pri. Bizin pey le pri, ou bizin al dan magazin la, e si ou dir mwa, mo al dan enn tel mark, mo pe al dan tel magazin ki vande, apre ou, sa dir mwa sa, me sa pa bon sa, ki to pe mete sa? Me mo'nn pey sa, se pa 3000, 4000, 5000, monte 7000 roupi, sa dir mwa, me sa pa bon sa. Me eski Moris ena enn standard pou li, pou li met pena? Ou kapav pey li 10 000 roupi isi, me li pa bon. Me ki garanti mwa la, mo poz la, nou bizin emet enn standard ki akseptab, ki ladwann bizin verifie le standard. Parski pou kopi enn sertifikasion. Me li pe kopi helmet la, li pa pou kopi sertifikasion la. Li, de nou, fos zafer. Nou ena online, tou bann akreditasion, nou apel sa ankor, tou bann sertifikasion, bann helmet, pran sa, dir Mauritius Standard Bureau, e met enn standard ki nou kapav aksepte. Se osi difisil a fer. Savedir si mo trouv enn helmet, mem ki ena so bann mark partikilie, mo kapav donn enn NF, nou kone se bann mark franse, oubien Euro, EU, savedir sertifikasion, savedir mo kapav dan enn fake. Ekoute, enn helmet avek tou sa sertifikasion la, lor 800 roupi, li fake, obviously. Sa enn kestion pri la, sa. Me lakalite ena enn pri. Aster la, mwa, pou enn eksepsion, mwa, mo poz enn kestion. Ale. Ou aste enn motosiklet ki kout 15 000 roupi, 20 000 roupi, nef, hein, e enn bon helmet kout 30 000 roupi. Pa trouve motosiklet la mem pa bon la? You can teach me a lot. You can teach me how to take a step. You can show me how to tie my shoes. You can teach me how to read and write, how to win and how to lose. You can teach me how to cross my T's. You can show me how to dot my I's. You can teach me how to sing and dance, when to laugh and when to cry. You can teach me how to solve for X. You can show me a shooting star. You can teach me how to hope and dream, how to ride a bike, then to drive a car. You can teach me how to achieve my goals. You can show me how to say goodbye. You can teach me how to grow and learn. But did you know I could learn to save a life? Zisteman, ou permet mwa, nou sort lor helmet, nou asiz inpe, nou asiz lor motosiklet. Wi. Bann motosiklet Moris la bizin get zot, parski mwa, apre, sertin mekanisien pe dir mwa koumsa, ou kone la, ena boukou problem lor bann motosiklet ki pe vini, ena bann kopi de kopi, ena bann mark ki pe kopie, mo pa kone si ena bann pies, ena pies motosiklet, mwa, ena linpresion, mwa, dir tou, mem moter, mem zafer, me selman zis mark, inpe design sanze. Ena bann model motosiklet Moris. Pa donn mark, hein? Non, biensir pa. E mem kad, mem braking system pou 50, mem kad, mem braking system pou 125, mem kad, mem braking system pou 200 cc. Donk, se enn kestion de moter. Non, se enn kestion de braking, de kad. Eski sa motosiklet la, so braking system bon pou enn 200 cc? Obviously non. Parski mem se braking ki pe servi pou 50, e apenn si pe kapav aret 50 la. Donk, nou trouve ki ena enn gro problem. Dayer, minis plizier fwa inn koz lor la, me inn dir pou emet sa bann zafer la, mo pa kone kan li pou emet sa. Wi, zisteman, a enn lepok, ti dir, pa pou ena bann kategori tre, pa pou ena 110, 115, pou ena, sipa, anba 50 la, anba. Non, kategori, nou pena problem avek kategori, nou. Nou ena problem avek le, parey kouma loto ena crash test. Nou ena problem avek lakalite de lamoto. Eski moto la, li enn bon moto? Eski moto la, li korek pou et lor larout? Sa, nou bizin kone, me la, valer di zour, mo kone ena boukou magazin, ena moter pe vande, ou kapav aste enn moter 200 cc, ou met lor motosiklet 50 cc. Ou pou mor. Obviously, ou pou mor. Si ou pa mor aster la, ou pa pou mor zame. Sa, ou kapav fer mwa konfians. Me se pa le rol di vander pou kone, parski boug la li vini, li vande li, savedir ou pe dir mwa, si mwa kot enn magazin ki vann pies motosiklet, ki vann moter motosiklet, li pa pou demann mwa ki motosiklet ki mo ena, li pa pou konsey mwa, li pa pou dir nanye. Mo pe, li inportan pou li, savedir se ki li vann enn moter, li fer fini, profi. Li fer profi, wi. Li fer profi. Wi. Savedir pena enn laspe teknik. Pena nanye. Pena nanye. Mo konn enn magazin Ti Rivier, mo krwar ou kone sa mo ve dir, ki vann moter motosiklet. Wi, wi, mo kone, wi, mo kone ki ou ve dir la, kisannla ou ve dir la. Me kouma ou kapav aste enn moter koumsa, ou aste enn moter 200 cc, ou met dan 50? Koumsa ki fer sa? Me se pa lerol di mekanisien dir boug la pa fer sa, to lavi pou danze. Mekanisien, li si li konplis ladan, se sa ou pe dir mwa? Non, non, li pa konplis, li pe fer so travay, li. Li pe fer so travay. Wi, ti bizin ti pli responsab, se vre, me dimoun ki pe vann sa la, bizin pli responsab, me la pli gro par responsabilite vinn motosiklis la mem, non? Nou pe koz moter, modifikasion, e se kan pase, ou trouve ke se enn lamod zenn, se enn lamod inpe lor gran scope, sa bann zafer customize. Mo kone dan loto ena boukou customization, me mo trouve koumadir motosiklet osi pe koumans customize, sakenn pe met so bann zafer. Ou kone, osi lontan ki li customize dan enn fason responsab, tout est ok. Me si li pe koumans, kouma mo pe dir, ou pe pran 200 cc, pe met 50 cc, la, li enn danze. Enn danze. Mo panse, mwa, it's high time ki fer tou motosiklet pas fitness. Tou motosiklet pas fitness. Parski ena mem motosiklet ki aste 10, 20 000 roupi, 30 000 roupi. Apre sa, li sanz moter, zame pa kone, parski dan 7 an ki li pa al fitness la. Li fer sa ki li anvi la. E enn lexanp, mo ti a kontan donn ou. Allez-y. Kan nou ti pe fer, nou ti pe met lide pou fer drag race, nou gagn bann ka kot bann dimoun inn anvi vinn sez zot moto, li pena ni horsepower, li pena lasirans, li pena nanye. Donk, li aste enn kad isi, li aste moter laba, li aste sa, li aste lot, li met ansam, li fer enn moto. E sa moto la pe roul lor semin sa. Li pe met lekours lor Ring Road, li pe met lekours partou. Donk, li enn moto ilegal. Ilegal? Ilegal, e se enn anzin lamor sa. Parski kan nou mont enn moto, ena bann inzenier ki travay lor la pou kone ki braking pou al avek ki masinn, kouma. Sa la non. Inn monte par bann amater. E sa, e pe met lekours ar sa. E anplis de sa, pe met lekours avek lemet kapral. Kouma ou explike sa? Kan, bon, bann lekours, si ou pas Pointe aux Sables, ou kone kot fer sa, kan ou pas dan tou lavil, ou bizin kone. Wi. Me kan ou tann dir bann zanfan 18 an, 19 an, mor, zot pe sorti, pa kone, zot pa dir zot mama vini, kot zot pe ale, apre enn sekout, apre lapolis pe dir ou garson mor lor lotorout. Ou kone, bon, mwa, ena 2 mwa. 2 mwa de sela, wi. 2 mwa de sa, ti ena mor, tousala, nou reazir par rapor a kantite aksidan ki ti ena an desam, ti ena de ou trwa ti mor an desam akoz lekours. Se poukwa nou ti pe organiz drag race, pou fer li dan enn kad profesionel. Kot nou ekrir minister konserne, nou ekrir lapolis, lapolis inn reponn korek, minister pa'nn reponn mwa. Me mo pa tro kone kifer pena, ou kone, nou Ebene la. Toule samdi, vandredi tanto, ena lekours sa. Ah, ou kone? Mo telefonn stasion Rosier, personn pa vini. Kifer? Personn pa vini. Mo pa kone kifer. Mank transpor, ou ena rezon, ou se bann kamarad PPO, bann kamarad Traffic Branch. Mo kone, mo pa touzour pou al telefonn mo bann kontak pou enn dimoun fer enn travay ki pe peye pou fer sa. Donk, mo les. Me pena ransegnman, la, ou pe donn enn ransegnman, me la, li pou dir, wi. Tou dimoun ki la trouv li, tann li, dimoun ki pas la, li tire, ki pa kone. Non, gete, ena lese ale la pou lapolis. Me si, dan sa ka la, lapopilasion, le vwazinaz pa kapav fer, ou telefonn lapolis la, lapolis la pa vini. Ou bizin sort lor sime, parey, ena dimoun kan pa gagn delo, sort lor sime. Ena enn manm de Bikers Union ti fer sa. Patrick Bouquet ki res Pointe aux Sables, li ti al sey koz ar bann la, Latour Koenig, bann la met lekours. Bann la fons motosiklet lor li. E ou sipoz lamor. E aster la pena zis motosiklet, ena loto osi pe met lekours lor sime. Sa Ring Road la, pa dir mwa dimoun pa kone ki ena lekours dan Ring Road, toule tanto ena. Me toule tanto ena dimoun ranpli lor Ring Road, lapolis pa trouv zot. Mwa, ena polisie pa inn telefonn mwa, li dir mwa, gete ki to kapav fer, depi kapav amenn la. Me parski pena bann aksion apropriye, kouma sezi motosiklet, pran, met dan vann, ale. Sa bizin amenn container, sa. Mo pa kone ki pou amene, amenn sa ki pou bizin amene, pran, met dan vann, ale, me zafer la bizin arete. Savedir, kan zafer la bizin arete, ki ou pe dir mwa, savedir, sispansion permi? Non, ou kapav donn motosiklet ou mem si sispann permi, se pou roule sa. Permi non, ramas motosiklet la, ale. Savedir, le prinsipal. Me wi, se enn lot motosiklet antretan, li. Me li va aste sa ki pa bizin fer bann zafer legal, vreman legal. Non, bizin pran bann mezir legal, me an premie tan, ras sa motosiklet la. Gete, si ou donn enn motosiklet, parski mo motosiklet, mo servi pou masinn lekours, pou met lavi dimoun an danze, me pa bon. Mo krwar, it's high time, la, parski parey kouma minis Soodhun ti dir, akoz sa pran, akoz fer takwa, li pou sezi motosiklet, me akoz lekours, sa sezi motosiklet la, la mo donn ou rezon. Bizin sezi sa bann motosiklet la, se... Me lekours ilegal, bizin sezi, bizin sezi. Organiz sa drag race la an premie tan, kan ou ena enn zafer legal ki pe donn bann la lasans pou evolie dan lekours, parey kouma zot pe fer ilegalman, me fer li dan enn kad profesionel, la ou koumans sezi motosiklet. Zisteman, pou donn lespas sa bann motosiklet la, bon, nou koz lasitiasion Anjalay, kifer okenn asosiasion, petet pou bann biznesmenn, pa mete fer enn track dan, enn ti track dan Moris, mo tande plizier fwa, mo tande pou fer, pou fer, pou fer, me zame pa'nn fer. Kifer? Parski zot panse ki Morisien tro kontan gratwi, gratwi, zot pou vini. Non, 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 pa bliye Morisien. Nou ena touris mekanik, nou ena. E si ou organiz enn track dan Moris ki ou resi atir, sepa MotoGP isi oubien Superbike, me sa boukou touris, hein. Se enn indistri an limem. Se enn indistri an limem. Se enn sekter kot ou dir mwa biznesmenn ti a voulu investir dan sa zanr daktivite la. Mo krwar li enn fwa par an, me kan... Non, me enn fwa par an pou enn. Kapav fer ot soz apre. Kapav fer ot soz. E eski le vis-prezidan Vincent Quirin ti ena enn lide pou organiz sa ki nou apel le TT, Race TT, parey kouma ena an Isle of Man. E, me malerezman, mo pa kone apre ki'nn arive, li pa vinn de lavan avek lide, oubien li pa'nn gagn lezankadreman voulu. Me nou ena enn indistri an limem, hein, enn track. Se enn, kouma ou dir, enn filier de lekonomi a ne pa neglize. Me kifer zot, ena mo tann nou bizin atann lotorite, setadir toultan bizin lotorite, kifer zot pa pran, parski bizin lotorite pou fer enn track ferme, pou fer bann sportif. Mo pa krwar, me se enn gro, gro, gro investisman. Pou mwa, li pa posib. Non, me kan, dizon, kan mont enn biznes vila dan Moris, ena boukou dimoun ki met lamone, ou kapav gagn bann partner banker. Eski ena sa kantite dimoun la ki interese avek sa? Zot mal informe. Zot mal informe, zot pa okouran de sa. Ki ena enn indistri touris mekanik e nou gouvernman, pa sa gouvernman la, tou le zotorite, mo pe dir, inn telman retisan lor bann zafer mekanik ki dimoun pa interese. Zot santi zot, kouma dir, mi alegar, apart, kouma dir, zot pey tax, nou pey lesans, nou pey bill Mauritius. Definitivman, definitivman. Apre, se... Nou pa gagn lankadreman voulu, nou pa gagn lankadreman voulu. Soyons francs. Soyons francs. E, get, prenons l'exemple de moto-lekol mem. Nou ede pou moto-lekol, me li met nou totalman alekar. Inn gagn de trwa konesans, de trwa bagay ki inn swiv kour pou coach, me eski vremem ti bizin zis enn expertiz internasional, pena bann veteran dan Moris ki, a lexanp de Gervais Paulin, be ti kapav pran li, met li ladan, parski li, li konn larout Moris. Ou pe amenn enn exper, ou pe montre dimoun la kouma demare, kouma arete, bien bon. Me eski Moris, motosiklet roul parey kouma deor? Non. Kifer sa? Me nou fason roule diferan. Setadir, ki ou dir mwa la? Nou pena ladisiplinn lor larout, pena sa. Right? Ena bann, mo osi apel li, bann rules and regulation prop a nou. Bann motosiklis, bann biker Moris, ki nou bizin respekte. E get, ena Moris, nou gagn sa problem ke ena motosiklet ki double dan gos. Boukou motosiklet ki double dan gos. Donk, ena bann kiksoz ki bizin fer. Ou kone li safer pou double adrwat, a linteryer de lalign blan ki ou rod dan gos. Wi, bien sir, wi. E ena dimoun ki pa konn li. Me eski sa exper la, li konn tousala, li? Sipoze. Non. Parski laba, li pa roul koumsa, laba, motosiklis respekte laba, mo dir La Réunion, sepa Lafrans, sepa Langleter, sepa kot sorti. Lafrans, wi. E laba, li respekte. Moris, non. Donk, ou panse li pa'nn fer so groundwork, kouma nou apel li, pou li konn inpe lasitiasion, parski mwa mem, kan mo roul omilie, mo bizin, mo gagn for, mo gagn zoure, zot itiliz, zot zour mo mama, ou kone. Mo pou dir ou ki mo gagn avek sofer. Ki sofer, ki taxi. Ena bann dimoun ki zot an retar, zot pe klaksone, me a enn serten moman, mo bizin servi gos la, oubien servi drwat la. Ou kone, mo poz enn kestion bien sinp. Ou'nn pran enn motosiklis, ou'nn fer li swiv enn kour pandan 7 mwa, swa 8 mwa. Dezieman, dimoun la fini konn motosiklet la. You can teach me a lot. You can teach me how to take a step. You can show me how to tie my shoes. You can teach me how to read and write, how to win and how to lose. You can teach me how to cross my T's. You can show me how to dot my I's. You can teach me how to sing and dance, when to laugh and when to cry. You can teach me how to solve for X. You can show me a shooting star. You can teach me how to hope and dream, how to ride a bike, then to drive a car. You can teach me how to achieve my goals. You can show me how to say goodbye. You can teach me how to grow and learn. But did you know I could learn to save a life? Me se lintansion. Li inpe, kouma dir, conversant, attentive, ki ou pran enn zanfan ki, sorry, sa dir mo koup ou, ki ou pran enn zanfan ki mont bisiklet dan lakour, li mont lor sime, li sorti kouma li anvi, li pas lor trotwar, apre ou met li lor enn mobilet, enn autocycle, kouma zot apel li, apre enn bo zour li vini, li pas so permi, li reponn 40 kestion, li mont enn 50, 3 mwa apre, ou trouv li lor 100. Li gagn enn bon lapey, li ariv lor 200. Si so lapey ankor bon, dan 3 an, apre 21 an, ou trouv li lor enn gro silandre e 4, 5 mwa apre, ou tann dir li mor. Sa ki mo pe rod dir, se ki kan ou pe form bann coach, ti pou bon ki ou form bann coach eksperimante. Ou pa pran enn coach ki ena 20 an, lavintenn, ou al form li. Parski li mem li pena ase lexperyans lor motosiklet. Ou pe montre li bann baz, sa se labaz. Right? Aster la ou pe form enn, li mem li ankor enn novis, li pena reflex voulu, li pena lexperyans voulu. Parski kan nou roul lor sime, ou pa kapav dir mwa ou roul pandan 20 an lor sime Moris, ou pa'nn aprann nanye. Nou ena bann prinsip prop a nou. Se sa bann prinsip la ki ti bizin, an premie tan, montre, an plis de labaz, hein, montre a bann newcomer. Me sa bann novis la pena sa. Zot pa okouran, zot pa okouran boukou kiksoz. Mwa, mo panse, nou ena enn ti problem ki inn pran bann coach inexperimante. Donk, savedir, se, kan ou demann coach inexperimante, savedir ki so tan de rout, wi, li tro tipti konpare a travay ki ena la. Wi, li tro tipti pou fer coach. Li tro zenn pou fer coach. Li kapav vinn aprann baz. Dapre ou, 10 an, 10 an lor larout pou motosiklet? 10, 15 an. Ki fer 10, 15 an, 10, 15 an, la, li ariv 30 an, hein, li... Wi, wi, la, 33, 30, 35 an. Wi. 28 an monte, savedir 28 an monte, si nou kont 18. Ale, 28 a 35 an. Mo panse ti pou fourset daz ideal. Donk, ti bizin, eski sa bann 28 la, mi inpe zenn. Li ti bizin enn dimoun ki mont gro motosiklet ou enn dimoun ki ena lexperyans larout Moris. Non, kapav enn dimoun osi ki zame inn fer lotorout osi, li kapav vinn coach, sa dir. Non, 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 la, mo bien dir la. Enn dimoun ki ena lexperyans larout Moris, ki roul inpe partou, ki roul ase lontan, ninport ki CC li pe roule, ki roul ase lontan pou konn bann risk ki ena lor larout Moris. E pa bliye, Moris, kan loto fer ronpwin, li fer gos, drwat, drwat, gos li. Tousala bizin explike. Parski enn newcomer, li pa pou kone li. Li pran motosiklet, ti kontan, li dir li to bizin fer kontour, mwa to bizin fer kontour, mwa, me kan li pe fer kontour, mwa, lot la sot lot kote, vinn bali li. Enn bann rezon ki ena boukou aksidan lor ronpwin, tann dir gramatin, enn motosiklis inn tap enn loto. Wi, parski zot pa respekte lane. Tousala, se pou evit aksidan, se nou devwar pou explik bann la. Fer atansion kan to rant dan ronpwin, si enn loto, to drwat, to gos, vomie to arete, to les loto la rantre, to rant deryer li, pa rant akote ar li. Nou trouve ki la dan laktialite, pe koz ki bann kondision pou ki enn learner gagn so learner pou sanze. Setadir, ant li pran, li met so randevou pou fer so lexame, li bizin pas kelkepar pou li al aprann. Parski si pou vini, li met 20, 40 lakrwa, apre landime, ou met li lor larout rwayal, li pas, deza lari Desforges la, se, bon, kouma dir, se sa, enn pli gran. Zisteman, se seki nou pe koze la, moto-lekol la, se enn bon zafer. Me eski sa bann koz la, apar bann baz ki li pe done dan moto-lekol, li pa ti sipoze donn bann ti tips ki servi lor larout Moris? Ki prop a larout Moris, mo panse, li inportan li donn sa. Bon, get kan nou fer enn ronpwin isi, ena plas kot nou bizin pa pran. Parski nou bann bis ki nou ena, nou bann siper bis la, li, kamion, tousala, zot fann delwil, ena plas kot ou pou gagn delwil. Donk, zame pa fer kontour, ena sertenn plas kot ou bizin pa rantre dan ronpwin, parski li glise. Setadir bizin et vizilan, pa mwa dir nou anvi kase, zet lekou anba la, kase, zete. Kase, ou zete, zete mem la. Zete tonbe, wi, zete res anba. Res anba lopital. Wi, wi. Ou ayer. Wi, me se bann prekosion ki bann biker eksperimante kone. Si ou pran tro dan kwin, ou pou gagn rock sand. Si ou pran dan milie pou dan milie, ou pou gagn delwil. Tousala, se bann tips ki bizin done parski lasitiasion e la. Me kan mo pe ekout ou koze, ou kapav fer kouma kamarad Barlen Moutoussamy, fer enn le guide du bon motocycliste, oubien met sa avek ou bann partner ki ou ena, ou kapav, pa enn ler, kouma dir, motosiklis osi pran li, kouma dir, inpe pa pou arzan kontan, kouma ti pe dir taler la. Fer enn ti liv, bon, kouma pou fer sa. Ou pe donn bann konsey, ou kone konsey pran ou pa pran. Me osi, ou ti kapav, kouma dir, donn sa bann zenn, donn sa bann zanfan. Mo pa dir, pas dan tou kolez ki ena Moris. Se enn bon lide, se enn bon lide, bien panse la. Bien panse la. Ou trouve, kouma dir, se enn investisman pou bann fami dan 2 an, 3 an, 4 an, 5 an, pa dir ki zanfan tonbe lor sime. Wi, se enn bon lide, mo bien panse la. La ou tousel la, ou bizin travay li tousel oubien? Wi, non, tousel, depi dan Bikers Union, me nou ti pe travay an kolaborasion avan Bikers Union, hein. Nou ti pe travay an kolaborasion avan Bikers Union, nou res frer, bann biker e mwa, nou res frer. Donk, si enn lide koumsa, zame, san dout ki zot tou pou koopere. Etan done ki mintnan ou inpe pli lib, lintansion koz inpe avek bann lezot asosiasion, ou kone, mo pou dir, ou lasosiasion koltar, ena bann madam ki pe fer koltar, ena Prat ki ou kone avek Alain Jeannot, ki mo salie. Ena lintansion, mo dir, fer kiksoz, pa fer kiksoz, mo dir, dan zot biznes, dan zot asosiasion, me aport tou lexperyans, ou dir koumsa, voilà. Bien sir, Alain e mwa, se de bon kamarad. Alain, se enn exselan ami. E pena dout ki li pou telefonn mwa ninport ki ler li bizin mwa, e mo pou telefonn li ninport ki ler. Li telefonn ou kan ou spread lanouvel, oubien? Non, non, nou pa di zar ki pou sot lanouvel, nou, kan nou zwenn, nou koze. Ou bann kamarad ki dir kan zot trouv sa post la lor Facebook? Non, zot konpran. Zot konpran. Zot konpran, wi. Se mwa ti pe bri depi lontan, ha. Enn zafer ki ti pe bri depi lontan. Wi, li pa akseptab sa. Zot kone kouma mo ete, gete, si nou fer enn zafer, li pa pe raport so fri. Parski ena enn mank de konsiderasion avek bann lotorite konserne, kouma mo dir, me pa vo lapenn nou fer li. E osi, ena de trwa ti lakinn dan lakominote, mo bizin Zisteman, Daniel, ou pe koz lakinn kominote. Mo konsider mwa kouma enn biker, kouma ti definir mwa lot fwa la. Wi. Kan mo trouv bann biker pe vini, pe double, eskiz mwa, sa bann dimoun la, mo trouv zot dan ou bann ride. Wi, wi, mo kone sa, tourne, pe ale, voup, mo tann li pase. Se pourkwa mo dir ou taler la, dan lakominote, ena bann amater de vites, se pa bann biker. Me ou kone kisannla, pou pa kapav dir, bon, koumsa, bon. Non, non, se pa bann dimoun la, mo pa mem interese par koz ar li. Me kan ou fer sa bann, kan ou ti pe fer sa bann aktivite la, pa ti kapav met li dir, ekout sa, mo kamarad. Non, oh, nou, non. Oh, nou, li roul kom li se dwa. Li pa depann de sa. Me ki fer, me kouma dir, oh, li fer, eskiz mwa, li fer enn zoli tifi, li marye, apre kan marye, trouve, kouma dir, me sa mem ki li fer. Soyons francs. Me eski la, a set epok, ou ti ena lakapasite pou dir, ekoute, sa dimoun la, ou kapav pou pe roul dan ou transpor, dir, twa, mo trouve seki to'nn fer, to'nn double la, ni dan kontour, prosenn fwa to vini, mo pou warn twa, mo pou koz ar twa, fini, sa trwaziem fwa, met deor, dir, Ça a déjà été fait, ça a déjà été fait. E mintnan, mo retir mwa depi la Bikers Union, mintnan, va gete ki zot pou fer zot. Mwa, mo retir mwa akoz mank de konsiderasion avek lezotorite, nou ena bann lakinn sa parmi dan Bikers Union, me linz sal nou lav an fami, ava lav sa an fami, an tan de. Masinn a lave sa? Wi, wi. Sadir nou a lavey de lafet de Pak, pou bann katolik, bann kretien. Ena de trwa biker, mo sipoze depi merkredi desann, zot pa inn bwar. Zot inpe sevre. Sa, se bann dimoun ki bizin partikilierman fer atansion, parski kan samdi swar pou arive, mo pou dir li fran, boutey la pou koze. Ou kone, ou pou etone si mo dir ou sa. Lavre kominote biker, lavre kominote biker, setadir pa bann amater de vites, kan li pou al bwar, li pa pou tous so motosiklet, li pa pou tous volan. Sa, mo garanti ou. Se bann dimoun totalman responsab. Si nefo li dormi laba, li pa pou tous volan. Sa, mo ena lagaranti. Me bann motosiklis kapav fer li, sa? Me ena boukou pou fer li, boukou. Boukou pou fer li. Me mwa, mo konn mo kominote, mo kone motosiklis, bann biker, bann dimoun, se bann dimoun responsab. Kan zot pou bwar, zot pa pou kondir. Ki konsey ou pou dir a bann la, hein? Mo pa kone. Bann la, se ki? Bann seki pou fet karem, zot pou ena lintansion pou enn tipe rekiper inpe zot zenn, zot pou al lamer, apre zot pou retourn lakaz. Me enn sel konsey, fini zwenn mama, papa, ser, frer, tou. Parski napa retourne la. Si ou bwar. Mo pou dir li fran kouma li ete, mwa. Fini zwenn mama, papa, ser, frer, tou. Parski si ou bwar, ou ena sans pa retourn lakaz. Get laverite anfas, oubien ou asiz dan fotey roulan tou bann ena. Ou sagrine parfwa kan tou bann zanfan, kan touzour pas lor motosiklet, apre demann tou de trwa, mank enn kote lipie, pe mars avek beki. Mo kone, petet ou pa'nn trouve, petet ou... Non, mo trouve, mo ena kamarad ki paralize avi. Mo ena kamarad ki mor. Se, ou pena mo pou explik sa. Ou pena mo pou explik sa. Se terib sa. Se ankor pli dir kan mo ena antet enn kamarad ki ti apel Inka, Vakwa. Mama la plore. E se vremem dir sa. Me ki ou kapav fer, ou koze, koze, pa konpran. Dimoun la pa forseman li an tor. Dan so ka, sete enn bis ki pe fer kontour, li tonbe, bis inn pas lor li. Sete enn zafer terib, enn zafer terib ki arive. E se pou lezot dimoun, sete enn motosiklis ki mor, pou nou, sete enn kamarad, sete enn frer, sete enn garson. Nou viv sa preske toulezour. Kot mo rapel enn kamarad, mo pa pou sit so nom, mo konn enn kamarad ki, se ti enn garson plin vi, ti pe travay lasirans, mintnan paralize, res lor lili, pa kapav fer nanye. Se enn zafer terib sa. E mo mem, mo pou rapel, mo ti fer enn aksidan Plaine Magnien kot enn boug ti sou. Li intansionelman, li flank mwa enn kout zeleron, li refiz fer alkol test tou. De kot kase, klavikil kase, mo ti kapav trouv lamor. Mo pa gagn konpran kouma dimoun kapav osi iresponsab ki sa. Ki zot per prizon? Pardon? Zot per prizon? Sa ki per prizon? Bann dimoun ki fer hit and run, parski zeneralman, bann hit and run motosiklet, be per prizon, zot gagn per, zot per pou gagn bate. Me apre, zot sorti, hein, zot sorti avek enn lamann. Eski ti bizin zot ale avek enn lamann sa? Se sa la vre kestion. Eski ti bizin zot ale avek enn lamann? Pa ti bizin donn li mem kosion. Me ou bwar, ou bwar, ou sou, ou tap avek enn dimoun, ou ale. Donn ou kosion, be ou fer intansionelman la. Kan ti pe bwar, ou pe kondir, ou kone ou pa touy dimoun la. Eski dan bann pei, alon dir kouma Langleter, kouma Lafrans, ou sorti la? Ou pa sorti la. E li inn ariv ler pou Moris aplik sa mem lalwa la. Bon, e setadir, e nou ariv preske a lafin nou interview. Yeah. Mo poz enn kestion. Etan done ou an vakans la, ou ena lintansion mont enn lot linion bann moto, biker? On verra en temps et lieu, on verra en temps et lieu, me pa pou toutswit. Donk, lintansion li ete? Wi, lintansion li ete. Mo touzour ena a ker lakominote de biker. Me set fwa si, mo pou make sure ki dan kominote la, ena biker ladan, pena motosiklis ki amater de vites, ki ena so lego pli for ki so rating motosiklet. Sa bann zafer la bizin pena. Si nou anvi evolie, nou bizin pena bann zafer la. Setadir enn bikers union, by bikers, for bikers, kouma dir. For bikers, for bikers wellness. Right? Bien-être, bien-être biker. E pou osi prevansion, sekirite routier, tou sa, on verra en temps et lieu. On verra en temps et lieu, me mo le tir sa bien o kler ki parmi le gro silindre osi, ena bann pasione de vites, bann pasione de, mo pa kone kouma apel sa, mwa, pasione de konplex, si mo pa kone kouma mo apel sa, ki a ne pa konsider zot kouma biker. Mo panse inn ariv ler pou ki nou fer la diferans ant biker e sa bann la. It's high time. Sadir, Waxing, mersi boukou. Se mwa ki remersie.